huntu akinan pa abo por alimentá kada un di nos. Tata di amor lo bisa ku tin un alimento ku nos mester tuma den e tempu manera esaki. Esei lo Tata di amor usa mi komo instrumento un bia mas pa papia solamente lokual ku abo ke i abri nos kurasonnan pa risibí, Señor, bo palabra. Danki Tata Santu, den momento di adelante nos ta konfia ku abo lo guia nos, Tata. Nos ta pidi esaki den nòmber di Hesus. Amen. Ok, dus den un tempu manera esaki nos tur ta mira ku maldat ta oumentá. Video bo ta bisa bo hende no tin e fun mas, e ta sinti mas ku e hende ta un hende grandi, e por haña un ataka, e por haña suku, pero nan ya nan ta pregunta nan mes e ora ei, bon, kon ta ku e promesa di Hesus? Realmente e ta bini? Lo e bin? Akaso Dios lo a kanselá su biahe òf ta kiko? Kiko ta pasá? Lo ta bisa, A kobi despues a kanselá e buelo, pasobra kiko realmente a pasa? Pasobra algun hende ta bisa, Oke, mi tin tanchi ku tionan ku a lanta den iglesia, a prediká ku Hesus ta bini ku tur poder, yamando hende na arepentimentu, pasobra Hesus ta bai bini, i ya tantu tempu a pasa, Hesus no a bini. Otro ta bisa, Mi mes tin diesocho aña den iglesia. Mi mes a prediká ku Hesus ta bini ku ta e último yamada, mensahe interesante ku tur eseinan, pero Hesus no a bini. Ta kiko Hesus ta spera pa bini? Ki mi tin ku hasi? Sigui predik'é òf stòp di prediká ku Hesus ta bin pronto? Ta kiko mi tin ku hasi? Pero awe mainta ta bon pa nos bai den e bukinan di Hudas promé ku Revelashon. Awe mainta ta bon pa nos studia un tiki e Palabra di Dios ku nos si bo tin bo Beibel, tenele pa nos blader huntu den dje pa nos wak kiko e Palabra di Dios ta bisa. Nos ta bai den Hudas, un otro kapítulo, un kapítulo so e tin, versíkulo dieskuater te ku diesinku. Versíkulo dieskuater te ku diesinku. Ok, nos ta bai ku e versíkulo dieskuater te diesinku, anto nos ta bai wak un di e atventistanan masha masha bieu mes. Un atventista di e dishete generashon ku ta prediká un mensahe. Versíkulo dieskuater ta bisa, I tokante di esaki Enok tambe den dishete generashon for di Adam. Kiko Enok ta prediká? El a profetisá bisando, Mira, Señor ta bin ku míles di su santunan pa ehekutá huisio kontra tur i pa kondená tur ku ta i pa kondená tur e hendenan impio pa tur nan echonan di impiedat ku nan a kometé den den impiedat i pa tur esnan ku pa tur e kosnan duru ku e pekadónan impio a papia kontra dje. Kemey Enok di kuantu generashon ta despues di Adam? E di shete generashon. Pero sin embargo, Dios a tuma Enok bai kuné añosnan a pasa te ainda Hesus no a bini. Pues hende ta bisa, Bon, kisas Enok a dura, kisas su binimentu lo tabata ta ora ku Hesus lo a bai kuné. Kisas esei Enok tabata ke men. Otronan ta bisa, Ora mi djis korigí algu, Nos a oí algun hende lo a tene mi bisa un adventista bieu. Pero adventista ke men di un ku ta kere den e advenimiento di Cristo Jesus, e segunda binida. Nos p'esei mi usa e palabra adventista, pasobra mesora algun hende ta kore wak bisa stima, pero mira, nunka mi hende den Beibel skibí adventista. Unda bo a sali ku e? Ha, doctrina falso. Pero adventista ke men di un ku ta kere den segundo binida di Hesus. I nos ta sigui wak. Nos ta bai mira otro hendenan tambe den Skritura ku tambe a kere den segundo binida di Hesus i ku a predik'é for di nan tempu, sinembargo añasnan a pasa. Nan komi den un Tesalonisensenan kuater. Versíkulo diesinku, tuma nota di tur e vèrsnan. Pa bo repas'é na kas. 1 Tesalonicensenan 4, versíkulo 15 te 18, pasobra nos ta studiando awe mainta. E ta bisa, Pasobra esaki nos a bisa boso, pa medio di e palabra di Señor, nos ku ta bibu i ku ta keda te na e binida di Señor, lo no bai dilanti di esnan ku a muri. Pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu, ku bos di arkangel i ku trompèt di Dios, i e mortonan di Kristu lo, ke ta bisa? Lo lanta promé. E ora ei nos ku ta na bida i ku a keda lo wòrdu tumá ku e lo wòrdu tumá den e nubianan huntu ku nan pa kontra ku Señor den laria, i asina nos ta nos lo ta pa semper ku Señor. P'esei, konsolá otro ku e palabranan aki. O Sinembargo, tur e hendenan a muri bai. Pero den nan mester a konsolá otro ku e palabranan ku Hesus lo bin pronto, ku Hesus lo resusitá esnan ku ta muri, esnan ku a muri, i huntu nan lo wòrdu tumá den laria huntu pa enkontrá Hesus. Pero sinembargo Pablo a muri, di berdad mi ruman, tur ku ta biba den e tempu ei tambe a muri, pero nan tema, nan lema tabata ta ku Hesus ta bin pronto, Maranata, e lokual ku nan tabata saluda otro kuné. Pero ora nos wak bek atrobe den un Korintio, e mesun Pablo aki ta sigui prediká e mesun evangelio ku Hesus ta bin pronto. Ban kome den Promé Korintio, kapítulo dieseis. Nos ta wak Promé Korintio, nos ta bai sigui wak e mesun tema den henter Skritura. Promé Korintionan dieseis. I nos ta kohe versíkulo 50 te 54. Anyway, Promé Korintionan 15, sorry. Sí, 15. E ta bisa, Awor mi ta bisa esaki, rumannan, ku karni, sí, Promé Korintionan 15, 50 te 54. Awor mi ta bisa esaki, rumannan, ku karni i sanger lo no No por heredá e reino di shelu, e reino di Dios, ni korupshon no por heredá inkorupshon. Mira, mi ta konta boso un ministerio, Nos ku lo muri, nos tur lo no muri, ma nos tur lo wòrdu transformá, den un momento, den un fregá di wowo, den e último zonido di trompèt, pasobra e trompèt lo zona i e mortonan lo wòrdu lantá den inkorupshon i nos lo wòrdu, sí, nos lo wòrdu transformá. Pasobra e loke ta koruptibel aki mester wòrdu bistí ku loke ta inkoruptibel, i loke ta mortal aki mester wòrdu bistí ku loke ta inmortal. Ma e ora lo yega, ma ma e ora, ma ora e loke ta koruptibel aki bisti loke ta inkoruptibel, i e loke ta mortal aki bisti loke ta inmortal, e ora ei e palabra ku ta pará skibí lo keda kumplí, Morto ta tragá den viktoria. Keme Pablo a sigui siña ku Hesus lo bin pronto i e mortonan, es ora ku loke ta koruptibel lo wòrdu transformá den loke ta inkoruptibel. Probablemente nos ta yega un kaminda ku lokual ku nos ta studiando aki. Nos a lei e buki di Hebreo kaba nos a lei Revelashon i nos a mira algu tambe ku e outor aki tambe ta siña mesun kos. Hebreonan, kua nos ta bai? Hebreonan 9, versíkulo 28 ta bisa, Asina Kristu tambe, kende a wòrdu ofresí un bia so pa karga piká di hopi hende, lo paresé pa di dos bia, no pa karga piká, ma pa salbashon di esnan ku ta sper'é. Kemendi e outor tambe ta siña ku Hesus lo bini pa di dos bia. Kiko Juan awor tambe ta siña? Laga nos wak kiko Juan ta bisa den e buki di Revelashon 1 versíkulo 7. Juan tambe ta bisa algu bou di inspirashon, lokual ku Dios a revel'é. E ta bisa, Mira, e ta bin ku e nubianan i tur wowo lo mir'é, tambe esnan ku a traspas'é a i tur e tribunan lo di tera lo lamentá pa su motibu. Ke meni Juan tambe ta bisa. Ku Hesus lo bini pronto i tur wowo lo mir'é. Revelashon 22 tambe Juan ta bisa algu hopi importante. Revelashon 22, 12. E ta bisa, Mira, mi ta bin pronto, i mi rekompensa ta ku mi pa duna kada hende segun loke el a hasi. Ami ta e Alfa i Omega, e promé i e último, e prinsipio i e fin. Kende fecha e tempu ayá ku Hesus a bisa, Mi ta bini pronto. Dus algun hende a bisa ku e pronto por ta aki míles di aña, hopi a bisa. Pero segun nos ta avansá den e tema aki, e ta bisa hopi a kere i a prediká enkuanto Hesus su pronto regreso i ku e bia aki e lo no bini pa muri pa piká sino pa kiko? Buska esnan ku ta di dje. Awor algun lo bisa esei ta nan, pero kiko Hesus mes a bisa? I nos ta wak kiko Hesus mes a bisa den e buki di Juan 5, 28 i 29. Hesus mes ta bisa, Juan ta skibiele, segun ku Hesus ta papia, el a nota lokual Hesus a papia, ta bisa sinti, No straña boso di esaki, pasobra e ora lo yega den kual tur ku ta den graf lo tende su bos, i lo sali esnan ku a hasi bon pa un resurekshon di bida, i esnan ku a kometé maldat pa un resurekshon di huisio. Ma mire, Jesus tambe bisa ku lo e bin bèk pa buska esnan ku ta den dje, esnan ku a muri kaba lo resusitá, i esnan ku ta na bida, kua Pablo ta bisa, lo wòrdu tumá huntu i lo enkontrá ku Jesus den laria. Pero esei Jesus a bisa awe e angelnan, kiko nan ta bisa awe di Jesus? Hechosnan kapítulo unu. Nan wak kiko e angelnan ta bisa e disipelnan miéntras ku Hesus ta bai nan Hesus kende nan a kustumbrá kuné i a stima. Kiko e angelnan ta bisa den versíkulo 11, Hechosnan kapítulo 1? E ta bisa, Kende nan tambe ta bisa, Hòmbernan di Galilea, pakiko boso ta para wak na shelu? I Hesus aki kende a wòrdu tumá for di boso na shelu, lo bolbe di e mesun manera ku boso mir'é bai shelu. Kmen ora nos wak tantu fer'é e di shete generashon, ora nos keda wak mi ariba te riba e buki di Revelashon, nos ta tuma nota ku kiko? Hesus ta bini pronto. Pero atrobe e hende ta bisa, Pero si Enok a predik'é, anto e ora ke tal den mi tempu tambe lo por pasa 1000 aña, 10,000 aña, 30,000 aña lo por pasa gewoon nos por spera ku Hesus por bini aki 30,000 aña, otronan ta bisa. Algun lo bisa, Wèl, mi ta kere ku Hesus lo bini ora mi muri. Mira, bo tene algun hende bisa esei? Ora ku mi muri, anto e ora Hesus a bin pa mi. No ta bèrdat? Algun hende lo bis'é. Pasobra nan ta bisa, Wèl, Enòk mes a subi bai shelu, a Elias mes a wòrdu tumá, a den un garoshi ku tur eseinan. Dus e ora ei mi ta kere esei ta Hesus su bini. Algun lo bisa. Pero kiko Skritura mes ta bai bisa? I promé ku mi wak esei, Mi kier a lesa un un sita tambe di hermana White ku nos mira riba pantaya. Ta wak si no korekto. Ok, si. Nos ta mira riba pantaya den e karta di Elena White, 48, skibí na 1876. I dikon ku esaki nos awendia tin algun ta bisa, No, hermana White, nos no ta kere mas den dje, pasobra el a skibi poko kosnan straño. El a skibi na aña 1876, wak loke e ta bisa. E ta bisa na spañó, No es realmente sabio tener hijos. Te hermana White a bisa, No ta sabí pa tin yu, dikon pasobra e tempu ta kortiku. E ta bisa. Están sobre nosotros los peligros de los últimos días, y los hijos pequeños serán mayormente arrebatados antes de Cristo. Anterior hermano ei ta bisa den e kuadro ei no ta sabí pa por tin yu. Pero algun hende ta bisa, pero warda, ki dia esaki a wòrdu skibí? 1876? En ki aña nos ta bibando? 2020. Nos a pasa kuantu aña? 144 aña ku ruman White a skibi esei. Dus algun hende a bisa, Ok, pero e ruman White ta un profeta falsu. Di bèrdat? Pero sinembargo, ora mi puntraba atrobe den kuantu generashon Enòk a biba, el a profetisá ku Hesus ta bini. Den di shete generashon. A Den ki aña a e angelnan awor? A Nan tabata biba den tea semper, pero finalmente nan tambe profetisá ku Hesus ta bini. Kuantu aña pasá Hesus a muri? Mas ku 2000 i piko aña pasá, promé ku Elena White kiko el a profetisá? Ku lo e bin pronto. E mèndi ta e mesun liña for di Adam i ariba, tur a profetisá e mesun kos. Te mèndi, nos ta bai wak kiko Elena White te mèndi ku esaki i e otro profetanan den tur tempu. Nos wak un otro karta tambe ki nada. E ta bisa bo, En este época del mundo, cuando las escenas de la historia terrenal están por clausurarse pronto y estamos por entrar en el tiempo de angustia como nunca lo hubo, cuanto menos sean los casamientos contradictorios, mejor para todos, tanto hombres como mujeres. E ta bisa di nan joyas de lo testimonio. Pero cuanto tempo a pasa? 135 aña ora cu hermano White a scribi esaki. Dus, ora bo wak bon bo ta bisa, Bon, ta ki tempo ta e tempo anto? No ta berdad? Ta ki ora ta e ora anto? 135 hermano. Hermano White a muri bai, James White a muri bai, William Miller a muri bai, y te ainda Jesus a bin. No ta kiko ta e asuntu anto algun ta bisa. Por pasa hopi aña, danki Dios m'a kasa, algun ta bisa. Danki Dios m'a tin mi tin yu, te ku mi yu haña yu m'a bira wela i abuela. Dus hopi hende ta bisa, no, mas mi ke sa mi ta kere de kòrda no. Bandoná iglesia bai toka den mundu gou. Ta bèrdat? Pero algun a asta kuminsá kere, manera nos a bisa hoy, ku fin ta ora bo muri. Pero ban wak kiko Beibel ta bisa nos awe di tur esaki. Awor esaki ta importante, pero bo puntra bo mes dikon un un tema manera esaki awe. Pero ta importante. Si nos ta bai mira eigenlijk kua ta e rason dikon Hesus a tarda, 2 Pedro kapitulo 3 i nos ta lesa versíkulo 8. 2 Pedro 3 versíkulo 8, no, vamos kohe versíkulo 3 te ku 4 promé i ban wak ke ta bisa. E ta bisa asina, Sabi esaki promé ku tur kos ku den den ki tempu? Den e último tempu. Algun lo bisa, wèl, Pablo tambe a menshoná último tempu den su tempu, pero tantu aña a pasa. Pero, wak ke ta bisa, Den e último tempu, bofonadónan lo bin ku nan bofon. Kiko nan ta bisa? Nan ta sigui nan mes pashon i tin nan puntra, Unda e promesa a di su binida ta? I hopi hende puntra e mesun kos awe, Unda e promesa di Hesus su binida ta? Kiko mas ta sigui bisa? Pasobra desde ku e tatanan a muri, Tur kos a keda meskos ku nan tabata for di prinsipio di kreashon. Pero wak, esaki mi ta gusta di Skritura, ku tin pregunta i tin kontesta. Bo mira? Boso ta puntra unda e promesa ta, pero despues e mesun Skritura ta kontestá e pregunta ei. Ke men, nos no tin nodi bai rei, nos no tin nodi bai hasi masha ko. Simplemente ban den Skritura bek, buska e kontesta, pasobra Dios ta sabí, e no ta laga nos ku vraagteken, e ta kontestá tur kos pa nos fe por ta sigur den dje. Awor sí, versíkulo 8 te ku 9, ke ta bisa? Ma no laga di ripará esun echo aki, stimánan, ku pa Señor un dia ta meskos ku 1000 aña, i 1000 aña meskos ku un dia. Pero awor ta destruí. Señor no ta tarda ku su promesa manera algun tin esaki pa tardansa, ma e tin pasenshi pa ku boso i no kier pa ningun hende bai pèrdí, ma tur bini na arepentimentu. Di bèrdat, algun hende lo bisa, Wèl, okey, pero ke tal si mas hende sigui nanse, nanse, nanse? Ki aña e evangelio ta wòrdu prediká? Di bèrdat? Paso mas yu ta keda nase, hende ta stòp di traha yu, i hende ta keda traha yu. Dus kon nos ta hasi awor? Pero Dios ke pa hende bini kiko? Arepentimentu. Dus ei bo ta mira, Hesus por a bisa, Lo bai, ban sera e buki dje mundu aki, sera e kapítulo, mi ta bini kon boso tur esnan, esun ku ta kla ta kla, esun ku ta ke ta keda sin ta kla, bin mi ta bin. Pero Hesus di, Mi tin pasenshi, i den mi pasenshi ki mi ke? Pa tur hende bini na arepentimentu. Te men i bo ta mira ku kiko? Dios ta stima hende asina tantu. Juan tres dieseis ki ta bisa? Pasobra Dios ta stima hende asina tantu i no kier pa kiko? Niun hende bai perdí, ma pa tur bini na arepentimentu. Bo a mira e versíkulo 17 di Juan tres, Pasobra Dios no a manda e Yu den mundu pa kondená mundu, pero pa kiko? Pa mundu wòrdu salbá dor di dje. Amen. Dios ta den kua negoshi? Salbashon di alma. Kemen Dios ke mira hende salba, ke mira ami ku abo repentí, ta den e posishon ke por salba nos. E no ke pa Steven bai pèrdí, e no ke pa hermana tampoko bai pèrdí, e no ke pa Susan, e ke pa pa hermana, vamos a ver, Ruth, ah, e ke pa Henry bai pèrdí, e ke pa niun hende bai pèrdí, e ke mira Ruth den shelu. E ke mira su san unda? Den shelu. Ora e wak hende e ta bisa, No, mi stim'é, mi ke mir'é salba. Ora e wak Steven e ta bisa, Mi ke pa Steven prediká por nada, finalmente m'e bai pèrdí. No, mi ke pa Steven salba. Dus Dios den e kuadro ei ta hasi todo por todo. Ta bisa Hesus, Hesus ta bisa, Oke, Tata, wak e kuater e bientunan a, e angelnan wanta, Revelashon kapitulo shete versíkulo un te ku tres, wanta e bientunan. Pakiko? Pa mi por kaba di seya mi skohinan. Dus Dios no ta tarda, el a tarda. Ta salba e ke salba, esei nos tin ku komprendé. Dus Hesus no bin ainda, ki mi tin ku hasi? Por e bisa tur hendenan ku no ta kla ei, Hesus ta bin pronto, permití pa bo ta kla, pasobra Hesus ke bo ta kla. Hesus ke bo ta prepará pasobra e ta bin. E tin su límite sí, no lubidá, holoshi di sielu ta konta ora ke para na 12, anto e ora Hesus ta bin. Pero e ke pa mas i mas hende salba. Awor, si Dios no a bini pasobra e ke pa hende salba, ban wak kiko e mesun hermana White a bisa lo siguiente. Laga wak el a kambia manera mester ta. Ok, bisa, el Señor puede hacer más en un hora de lo que podemos hacer en toda una vida. Dus kiko Dios por hasi? Hopi den kuantu tempu? Den un ora. Bèrdat? Mas ku nos por hasi den ter nos bida. Anto wak e ta bisa, Cuando vea que su pueblo está con totalmente consagrado. Nan ku Dios eigenlijk ta spera pa kiko? Pa su pueblo no ta mitarmente consagrá. No berdad? Bin un revivamento, consagrá pa un dia, siguiente dia ata nos den mesun completo, zundra ku otro, ku tur eseinan, bringa pa puesto den iglesia, ku tur, no, Dios ke pa kiko? Nos ta totalmente consagrá. Entonces Dios ta bezig ta wak i Dios ke mira nos konsagrá. E ta bisa así, Mi hermano bai ta sigui bisa, kòma, déjame decirte que se hará un gran obra en poco tiempo y el mensahe de verdad será llevado a los lugares oscuros, e palabra oscuro, kiko e título ta di e tema? Ora ku skuridat rondoná abo, e ta bisa, ke ta bisa? Ke abo ta. Nos hermano bai ta bisa, E evangelio mester wòrdu hibá na unda? Den e lugánan skur. Pero kon? E ta bisa, Dios por hasi hopi kon? Den un ora. Den otro palabra, Hesus por bini anytime. Hesus su binida por ta ki dia? Mañan mes. Ah, e por ta otro siman mes. E por ta aki un luna mes. Dios ta dependiendo riba nos pa prediká evangelio, pa prepará hende pa su pronto binida. Wak ta sinti tur e kos. Ta p'esei hermano bai ta bisa, Wak, den un ora Dios ta hasi masha hopi komi. Awor, pregunta. Kiko Dios a hasi den e tempu di Echosnan a ora ku Spiritu Santu a baha? Kuantu alma a kombertí den un solo dia? 3000. Anto ke ta sigui bisa? Dios a keda añadí na iglesia esnan ku mester wòrdu salbá. Ya mira ki mira e baki boutismo ta keda yena, pastor ta bisa wak un rato, laga nos yama otro pastor, pastor ta kaba, nan ta pidi ansiano yuda nos baka koyente den awa, ansiano ta kaba, diakono ta kai aden. Dus boutismo masal ora ku e pueblo di Dios ta kon konsagrá. Dus ora ku e e hòmber i e muhénan aki tabata konsagrá, Dios ta bisa, Okey, añadí, añadí, buki iglesia ta yena, mester prenta otro buki pa sigui yena membresia, database ta yena, mester traha otro database pasobra hende a keda bini. E ta bisa aki na e siguiente parti, e ta bisa cuando el fruto, e gran su para ketu, cuando el fruto fuera producido, el a cambia? Ok, cuando el fruto fuera producido, luego se mete la hoz, porque la siega es llegada, Cristo espera con un deseo anhelante la manifestacion de sí mismo en su iglesia. Esaki ta Dios su iglesia. Pero Dios ta spera algo den su iglesia. Anto ta bisa, Cuando el carácter de Cristo sea perfectamente reproducido en su pueblo, entonces Vendrá El para reclamarlos como suyos. Palabra di vida di Gran Maestro. Te men, kiko Dios ta spera? Pa por pa Su carácter wordo manifestá den Su iglesia. No mir'é? Dus eigenlijk Dios ta gewoon di na Hesus ta gewoon a riba un hilu wardando i sperando di bisa bo ki ora Steven ta cambia, ki ora Steven ta permiti mi moldia su curason. Ki ora Steven a tin su tin mi karakter, la mi skaf un tiki mas, la mi kambia kende ku kende ku kende, pasobra ora mi mira mi mes wòrdu reflehá den su iglesia, anto e ora mi ta bisa, Tata, laga e insensario kai, mi por lag'é kai libramente, mi ta stòp di intersedé, pasobra awor ku mi ta intersedé ke ta bai, mi ta stòp esei, pasobra mi ta bai bini pa mi buska mi pueblo. Ruma e echo ku Dios ta intersedé ku ainda tin e paña di abogado bistí ta pasobra su pueblo eigenlijk no ta kla ainda. Wak te senti tin ku komprendé di Skritura. Te senti e pasenshi ku Dios tin. Pero bo sa ke ta dushi? E ta bisa den Revelashon 12, 17, A, e ta bisa, Aki ta pasenshi di ken? Ke men wanta e santunan, kiko nan tin di Dios? E pasenshi. Ke men un karakterístika di Dios ta kiko? Pasenshi. Esnan ku tin e karakter di su di Dios, kiko nan mester tin? Ke men mesun kos ku Dios tin pasenshi. Pa ku mi, ku ta kristian kaba den su iglesia, ku ta kana bai bin bisa mi ta adventista di shete dia, a predika sabat aki aya, ke pa hende kombertí. Kiko mi ta mester tin pa ku otro hende? Pasenshi. Keme e mesun karakterístika di Dios ta pasa pa e fruta di spiritu a, e ta den nan Galatio kapítulo 5, bo por lese, e fruta tambe ta pasenshi. Dus e santunan tambe tin pasenshi. Pa ku otro pa otro tambe yega na arepentimentu, kombertimentu. Ta men tur rason spesífiko dikon Dios no a bini ainda. Kuantu di nos ta gradisí Dios pa su pasenshi? Pa ku mi mes tambe na promé lugá, ta bèrdat? Pasobra ora Hesus bisa di bin pa lobo, ami tambe ta kai den esnan, aunke kristian, aunke kombertí, nòmber skibí den buki di iglesia, bai pèrdí tòg. Danki Dios pa Dios su presencia. Mi ta bisa nan wak wanta mi ta bin ainda laga e homber di caba di di converti y tin mi carácter. Dus kico Dios a yama nos pa por ta? Ban cume den Mateo 5, 14. Nos ta bay sigui un les hopi importante prome cu nos termina awe mainta of awe media mi yo bisa. Mateo 5, nos ta bay? Mateo 5, 14. Dios a yama nos pa algu. Ke ta bisa? Versíkulo 14 ta bisa, Boso ta kiko? Lus di Mundu. Ok. Un stat situá riba un seru no por keda skondí. Ke men Dios a kuminsá bisa su pueblo ku e pueblo mester ta lus di mundu. Be ku nos ta plama e lus i fe otro, anterior di awe bo ta sa si nos tin ku pidi Dios si òf no. Pero wak e ta bisa, versíkulo 13, e ta bisa kiko mas Dios a yama nos pa nos ta. Lus, pero kiko mas? Boso ta salu di tera. Ma si e salu pèrdè su smak, awor Dios pudi e kòma, si e salu pèrdè su smak, ki ta pasa ora? Ken por dun'ele su smak atrobe? Ku kiko lo e wòrdu hasi salu atrobe? Lo ke ta pasa ora ei? E no ta sirbi pa nada mas, sino pa wòrdu tirá afó i pa hende trapa riba dje. Awor ku mi ta lesa esaki, mi no entendé mi tema, pero el a pasa den mi mente. E ta bisa, E no ta sirbi. Kiko mi sa hasi kuné? Tin un mensahe asina ku Dios a manda nos último iglesia? E di, Boso no ta friu ni Anto kiko mi sa hasi ora? Lo mi skupí bo for di mi boka. Te men e mesun mensahe ku Dios a duna e pueblo den e tempu aki ta e mesun mensahe ta bolbe ripití den nos tempu. Pero si Dios no por hasi uso di e salu aki, a e mester tir'é afó. Dios ta bisa iglesia di Laodisea e mesun kos den kapítulo 3 di Revelashon, Si bo no ta friu ni kayente, anto e ora ei lo mi skupí bo for di mi boka. Sálomon ta bisa den Eclesiastés 1:9, Loke tabata, lo ta, i loke tin di bin, a bin. E ta bisa, No tin nada nobo bou di solo. Ok, asina mi a ta bisa. Dus kiko mas nos por siña? Dus pero kiko e gran mayoria ta hasi den Juan a Mateo 5:15? E gran mayoria ta bisa keda na kinan ta hasi. Tampoko hende no ta sende lampi pone bou di un Hende no ta sende lampi pone bou di un kaha di midi trigu, ma riba un riba un kandela i ta lusa pa tur ku ta den e kas. Kema eikel loke hende sabí ta lusa e ta lusa. Pero kiko algun ke hasi? Nan ke tapa e lus. No ta bèrdat? Den kristian, den den iglesia nos ke lusa riba pulpito, no ta bèrdat? Pero manera nos baha for e pulpito, nos ta tapa e lus bou di un kaha òf un hèmber, loke sea, tapá. Ah, tapá tapá nos ta ayori. Anto ta bisa ayori, pues den otro palabra, nos lusnan no ta briyando den un mundu kaminda di skuridat. A I tampoko nos ta dunando sabor, salu, sabor, na un mundu ku no tin sabor. Wak e mundu no tin sabor. No ta bèrdat? Gobièrnu tin ku kai, a pasobra no tin sabor. Nan ta trapa otro. A E bienestar ta pa pa nan mes, no pa e pueblo. Ta p'esei un kantidat ta pasa, no tin sabor, no tin lus, pero kiko Dios a yama su pueblo? Lus, òf salu, lus. E pueblo sí mester lus, no ta bèrdat? Ok. Awor, kon Dios a demostrá e kontraste aki? Ban ku mi rápidamente Éksodo 10. Ban wak. So Dios ke mustra nos algu sumamente importante pa nos bai kas kuné, a den nos kabes i nos bai kas kuné. Éksodo, kon nos ta bai? Éksodo 10. Ok. Éksodo kapítulo 10, versíkulo 22 te 23. Kiko Dios ta bay bisa nos. Wak. E ta bisa, Asina Moises a extendé su man na shelu, i te i tres dia largu tabatin skuridat profundo na henter e tera di Egipto. Ok. Versíkulo 23, Ma no ta, ma nan no tabata mira otro, ni ningun hende no a lanta for di su lugá pa tres dia. Ok, dus ki tabata den Egipto? Skuridat a rondoná e tera. Di bèrdat? Pero wak wak e ta bisa tras dje kòma. Ma tur e yunan di Israel sí tabata tin lus den nan lugánan di biba. Ke men di e mundu ta den skuridat, di bèrdat? Pero e yunan di Dios sí tabata tin? Ok, awor ki Dios ke bisa nos ku skuridat i lus? Kon bin e mundu ta den skuridat i kon bin Dios ke pa ami ku bo ta lus? Kiko ta lus? Pasobra bo bisa mi awe stima ta kon mi ta hasi bria? Ha? Mi ta un pera anto? Bo a mira mi ku led, lus, daylight? No bèrdat? Mi ta un hende, mi por bria. Ora ta sukú, mi ta keda sukú. Ha? Akaso mi ta un reflector? No, mi ta gewoon un hende. Kon Dios ke pa mi bria? Algun hende lo puntra. Kon Israel tabata tin lus? Wak esaki. Fárao a nota ku nan tabata den kiko? Skuridat. Anto Fárao a pidi Moises mashá, Ey, mi a resa na Dios pa nos por haña lus. Keme e mundu ta realisá ku nan ta den kiko? Anto kiko e mundu ta anhelá? Pero nan no sa kon. Ken tin ku duna nan e lus anto? Nos! Ma mir'é, dus Fárao a roga Moises, i Moises a pidi Dios, i Dios a permití e lus bini pa e pueblo. Ma mir'é, i nan tambe a haña. Awor ban wak ku mi den Mateo a 27, 45. Kiko a pasa ora ku Hesus a muri? Ban wak ke pasa ora Hesus a muri. Nos bai mira algu, nos ta studiando algu di suma importansia pa nos ku ta biba. Mateo 27, 45. Kiko e ta bisa? E ta bisa, I for di dies dos or di mèrdia te tres or di atardi ke a pasa den mundu? Skuridat a rondoná e mundu. Bèrdat? Awor kiko ta nifiká e skuridat eigenlijk aki realmente? Ha? Nan ku mi den Efesio 6 diesdos. Efesio kapítulo 6, nos ta bai versíkulo 12. Ban wak kiko skuridat ta representá. Wak ke ta bisa. Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di kiko? Di e skuridat aki. Bo a mir'é? Dus ken eigenlik ta den skuridat? Di ken skuridat ta? Di enemigu. Bo a mir'é? Anto e enemigu tin di hasi ku piká. Dus, piká ta trese skuridat. Si Fárao lo a skucha, a skuridat lo a rondoná e pais? Nò. Dus dor ku Fárao a keda persistí den piká, skuridat ta rondoná e mundu. Dus den otro palabra, si skuridat ta piká, anto kiko lus ta anto? Ha? Santidat, no ta bèrdat? Ha? E brio, ha? E hustisia di Kristu. Awor ban sigui wak awor kiko Hesus a hasi. Oke, Juan nuebe versíkulo kuater. Nos bai den Juan nuebe versíkulo kuater. Segun nos ta studia awor mainta, e ta bisa, Nos mester hasi e obranan di esun ku a manda mi. Ta tempu di kiko? Ta tempu ta di dia. Dikon? Pasobra nochi ta yegando. Den otro palabra, e skuridat ta yegando. I ki nos tin ku hasi den skuridat? O ki nos por hasi? Nos no por hasi nada eigelik. Hende no por traha den skuridat. Dus awor aki kiko Dios ke pa nos hasi? Nos mester bria ki dia? Awor. Awor ta e ora pa e yunan di Dios bria. Pero kiko Hesus a hasi miéntras ku tabata di dia? Ban ku mi den Mateo 17. Nan wak kiko Hesus a hasi, algu hopi importante. Pasobra awe mainta nos no por bai kas sin sa kon nos por bira lus. No bèrdat? Pasobra si no e tema a keda na mitar i e ta sin balor si mi sali bai sin bisa bo kon nos ta hasi bria. Mateo 17 versíkulo 2. Ban wak kiko Hesus a hasi miéntras ku tabata tin tempu promé ku el a wòrdu gará, Mateo 17 versíkulo 2. Wak el a hasi. I el a wòrdu transfigurá nan dilanti, i ke a pasa ku su kara? Su kara tabata bria manera solo. Dus promé ku Hesus a wòrdu kapturá, Promé ku el a yega na e krus te ku e muri te ku e resusitá, kiko el a hasi promé di krus? Bria. Pues Hesus tabata bria promé ku e krus. Wak awor. Ora ku Hesus tabata bria, kiko el a hasi segun Mateo kapítulo 4 versíkulo 16? No wak kiko Hesus a hasi segun Mateo 4, 16. Ki a pasa ku esnan ku tabata den skuridat? E ta bisa asina aki, E pueblo ku tabata sintá den kiko? Den skuridat, ki nan a mira? Un gran lus. I esnan ku tabata sintá den e tera di sombra di morto, riba nan lus a resplandesé. Awor esaki Hesus a Mateo a kue fo'i kiko? Isaías. Mi no ta bai lesa e awor-aki, pero el a kue fo'i Isaías a kua versíkulo? E ta bisa fo'i Isaías 9, versíkulo 1 te ku 3, Hesus a kue esaki. Esnan ku tabata den skuridat di mundu a wòrdu luminá pa via di e briyo di ken? Hesus. Awor, lo bo bisa mi, pero Steven, esei ta Hesus. Esei no ta hende. No e hende no por bria. Hesus so su kara por bria asina. Wèl, mi tin bon notisia pa bo, ku Hesus tabata 100% hende i 100% Dios, pero komo hende el a bria. Awor wak awor, ban pone Den Hechosnan capítulo 6, ta nos bay wak ken como hende a briya mientras cu e tabata riba e mundu djis prome cu nan mat'é. Hechosnan un nos ta bay? 6, versículo cuantu? 15. Wak e ta bisa. Hechosnan 6, 15 ta bisa, Y fijando nan bista riba dje, ora cu nan tabata wak ken? Esteban. Rei Hesus sa keda Esteban ora nan tabata wak den su kara, kiko nan a mira? Nan a mira un kara manera di un angel. Anto un angel, kiko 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 un angel ta hasi? Lusi. Un angel ta bria. Wak ke ta bisa, nan puede den New Living Translation, esei ta e Beibel na ingles, e ta bisa, At this point, everyone in the high council start stared at Esteban. Nan tabata wak Esteban, because his face became as bright as an angel. Nan mir'é? Anto den 2 Korintionan 11 dies 4, no tin nodi kue djis not'é, 2 Korintionan 11 dies 4, e ta bisa bo asta diabel por bini manera un angel di lus. Te men ora ku nan a mira Esteban su kara manera di un angel, ki su kara tabata hasi? Bria. Dus Hesus su kara tabata bria. Esteban su kara tabata bria. Promé ku Hesus a muri, su kara tabata bria. Promé ku Esteban a muri, su kara tabata bria. Dus esaki ta mustra nos algu importante, ku den e último dianan, kiko nos tin ku hasi? Bria. Pasobra Hesus tabata den su último fas. Esteban tabata den su último fas. Wak e ta siña mustra nos awe. Hesus tin kuantu testigu? Hesus i Esteban. Awor ban wak awor ken nos a ban wak den Éxodo 34 un ratu i ban wak pasobra nos ta bai tin tres testigu manera Deuteronomio ta bisa riba testimonio di dos òf tres laga kada palabra wòrdu stablesé. Pues nos ta kue un di tres awe mainta. Éxodo 34, sí, nan kue Éxodo 34 versíkulo 29. Kiko a pasa ku Moises? E ta bisa, A sosodé ora ku Moises tabata baha for di e seru di Sinaí, dos tablanan den su man, a i ora ku e tabata baha for di seru, Moises no tabata sa ku su su kutis, den otro palabra, su kara a a tabata bria pa motibu ku el a papia ku Señor. Ma mire, des kuantu nos tin awor ki ta inda? Hesus, Esteban i Moises. Kuantu nan ta? Tres. Ha? Pues, Moises su kara tabata bria pasobra el a papia ku Señor. Kiko mas? Nos bula bai versíkulo 30. I ora ku Aron i tur e yunan di Israel a mira Moises, a e kutis di su kara tabata bria i nan tabatin miedu di yega serka dje. Versíkulo 35 tambe, e yunan, no, e yunan di Israel tabata mira kara di Moises, ku kutis di Moises su kara tabata bria, asina ku Moises tabata bolbe pone sigui lesa i sobrá despues, su kara tabata bria. Tambe awe ora nos lesa esaki, nos ta bisa yori si Hesus su kara bria, 100% hende. Si Esteban su kara bria, si Moises su kara bria, anto yori Dios ta yama nos pa nos tambe por bria. Keme yori esei ta un dje rason dikon Dios a wanta su benida. Pasobra ta parse e ora ku e pueblo di Dios no ta briando. Pasobra ta bisa e ora Dios ta sperando pa kiko? Pa su karakter wòrdu manifestá den su iglesia. Enton e ora ei ke ta hasi? E ora ei e ta bini. Dus, e berdadero yunan di Dios mester bria, nan mester ta yunan di lus i no di. Ok, dikon? Dos Korintio, rápidamente tuma. Dos Korintionan 6, 14. Dos Korintionan 6, 14, rápidamente pa nos por wak kiko Beibel ta bisa nos enkuanto di esaki. Te asina leu ta bon? Ta bai bon? Nos ta kaptando e idea dikon Hesus no a bin? Nos ora un ruman puntra bo bisa bo, Ey, Hesus a tarda. Bo ta bisa, Si, el a tarda, pasobra ami ku bo no ta briando. Esei el a tarda. Dos Korintionan bisa e ruman ei kuminsá bria ku rat. Resa pa mi tambe bria. Ha? Dos Korintionan 6, 14. Ke ta bisa? No uni boso mes ku yugo ku inkredulonan, pasobra ki kompiñarismo hustisia tin ku inhustisia, i ki komunion kiko? Lus tin ku skuridat. Awor warda, si si tin hustisia i inhustisia, ta nifiká ku skuridat ta kiko? Inhustisia. Anto, klaridat ta hustisia. Ora bo wak e mensahe di e tres angelnan, bo sa ki hermano a bisa bo ke ta? E mensahe di hustifikashon pa medio di fe. Di bèrdat e hustisia di Kristu a mester wòrdu reflehá, mester wòrdu reflehá den nos bidanan. Anto e ora ei nos por bria. Wak, no ta ami ta bon, no ta abo ta bon, ta ken ta bon? Kristu ta bon. Pero e bon ku Hesus ta mester bin den mi. De bèrdat, mester ora ora e hopi riko kore bisa Hesus a bisa, A, a, Maestro bon, Hesus di wak un rato, No tin niun ku ta bon sino ken? Dios so. Ke men si e Dios ku ta bon ta biba den mi, ki mi ta bira? Pero mi ta bon pa kiko? Pa Hesus ku ta den mi. Mi ta bira susti si tin ku kubri mi. Pues ora bo wak di nana, e kulpa aki nos kara tambe tin di bira. Komo ki su lisensia la? Hende ta bisa mi, nos tin di un tantu tekst di sini, a bai bin, bai bin. Pero ta importante studia Skritura. Di bèrdat? Ok. Pero, sí, pa nos bai rònt af awe mainta, Promé Tesalonicensenan 5 e kapítulo 5 versíkulo 5. E ta bisa asina aki, Pasobra boso tur ta kiko? Yunan di lus. No ta bèrdat? Pasobra boso tur ta yunan di lus i yunan di dia, nos no ta di anochi ni di skuridat. Awe mainta nos tin ku bai klousura, mirando e ora ta avansá, a i nos ta bai klousura dje forma aki. Mi ta bai bisa tur lokual di versíkulo nan ta bisa, esnan ku tin mi app mi ta manda e tema pa nan. Wak, pa Hesus por a bria, pa Moises por a bria, kiko Moises a hasi promé el a bria? Foi un de la salu, foi den presensia di Dios. Te Beibel ta registrá ku el a subi bai riba e seru. Anto einan e presensia di Dios tabata. El a keda kuantu tempu? 40 dia ei riba, no ta bèrdat? Anto kuantu tempu Hesus a keda den desierto? Dios tin algu ku e 40 dia. Ta, mi por bai den detaye di esei, pero e punto ta ku ora ku nan tabata den presensia di Dios, anto nan a sali for di e presensia ta bria. Awe, pa ami ku bo por bria, kiko nos tin ku hasi? Permanesé den presensia di Dios. Anto ora nos permanesé den presensia di Dios, nos ta sali ta briando. Wak, nos no por parti algu ku nos no tin. Nos tin ku risibí di Dios, anto dor di risibí di dje, nos por parti. Beibel ta bisa bo, e ta yam'el e Tata. Mi por bai ku e versíkulonan awor mi ku bo. Beibel, Si bo mira asi, Santiago un 17 ta bisa bo, A e Tata di lusnan. Dus ora nos ta huntu ku Dios, nos tambe lógikamente por bria, nos por bira salu di tera. E sabe mainta, Dios ta mustrando nos ku falta, nos falta di ta den presensia kuné. Nos falta di permanesé den orashon. Nos falta di ta den komunion kuné. Ta p'esei awe e pueblo no ta briando. Nos tin e aparensia, Beibel ta bisa, di ta religioso, pero kiko nos ta ninga? Su poder. Dikon nos no tin poder? Pasobra nos no ta permanesiendo den Kristu Hesus. I awe meinta e pregunta ta pa nos ta klausurá. Bo tambe ke bria manera Moises, Steban i Hesus a bria? Den e último fas, bo tambe ke bria? I laña bisa bo si e lus ta representá, mi no kue ku bo aki, pero e lus ta representá e karakter di Hesus. Ora ku Moises tabata riba e seru, e a mira e gloria di Dios. Kiko Dios a bisa Moises? No hende por mira mi i keda na bida. Pero sinembargo, e di ku Moises, Skondi nan, lo bo mira mi lomba. Anto ora Dios a pasa el a proklamá kiko? Ha? Miserikordioso, Jehová bondadoso. Di bèrdat, el a proklamá tur e karakter di Hesus. I awe meinta e lus ta representá E karakter di Hesus ku mester bria atraves di nos bida. Kuantu di nos awe meinta ta bisa, Señor, yuda mi pa mi por risibí di Bo e karakter perfekto aki. Señor, awoki padilanti mi ke tin komunion ku Bo pa mi tambe por bria. Mi ke ta yu di lus i no mas di skuridat. Awe meinta bo ke bria pa Hesus? Ta bo deseo, ta bo di sinsero deseo pa bria pa Cristo Hesus? Mientras ku nos ta bai kanta e kantika 163, Na e krus, na e krus, kiko bo a mira? Un gran lus, no un lus chikí, un gran lus. Esei nos ta bai kanta i despues nos ta bai klousura ku un palabra di orashon. I manera mi komprondé awe Henry tin un persona, tin un persona ku awe mainta ke bai bisa e ta bai lusi tur tur pa Cristo Jesus. Kuater? Nos tin kuater persona ku a tuma nan desishon. Pero, semper bai e porta di shelu ta hanchu abrí. Anto ki Dios ta bisa esei? Tin lugá pa uni tur. Nos kuminsá kanta i miéntras ku nos ta prepará pa esei, si tin algun hende bisa, Señor, ah, Henry, mi tambe ke drenta. Di bèrdat? No sera, no sera skuif der. Ah, laga e porta di santuario keda abrí pa mi drenta den e skref promé ku Hesus dal e porta di grasia sera, i esei tambe ta permití awe meinta. Si tin mas ku ke join, basá riba e mensahe, nan tambe por join. Bo ta kere ta bon pa nos lanta para, no? Nos por kanta e kantika 163. Na e krus, na e krus, mi a mira. por hasi nada mas. Un ta i adorá. Ora mi korda ki m'a hasi i for di unda b'a saka mi, mi ta keda asombrá. Mi no ke keda te aki nan. Mi a purba Ainda tin speransa, HDTV. Mi ke namorá mas di bo, Dios. Siña mi pa mi biba pa bo, kanando den hustisia i